Шӑп 3 ҫул каялла пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Крым ҫурутравӗнче пурӑнакансем референдум ирттерсе Раҫҫейпе пӗрлешес тӗллевпе сасӑларӗҫ. Раҫҫей халӑхӗ Крыма уйрӑм субъект пек йышӑнма хатӗррине пӗлтернӗ. Мӗнпур хулара тенӗ пекех ҫак кун тата пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Крымпа Раҫҫей пӗр-пӗринпе килӗшӳ ал пуснӑ хыҫҫӑн пин-пин ҫын митинга тухнӑ. Ҫак 3 ҫулта Крымпа Чӑваш Республикин ӗҫлӗ тата туслӑ ҫыхӑнӑвӗсем йӗркеленсе ҫитнӗ. Ҫурутрав ҫинче пурӑнакан 2000 ытла чӑваш культура автономине чӑмӑртаннӑ. Чӑваш делегацийӗ унта кайсан пирӗн предпринимательсем килӗшӳ ал пуснӑччӗ. Ҫак 3 ҫулта Крымпа Чӑваш Республикин ӗҫлӗ тата туслӑ ҫыхӑнӑвӗсем йӗркеленсе ҫитнӗ. Ҫурутрав ҫинче пурӑнакан 2000 ытла чӑваш культура автономине чӑмӑртаннӑ. Чӑваш делегацийӗ унта кайсан пирӗн предпринимательсем килӗшӳсем те ал пуснӑччӗ. Калӑпӑр, энергокӗпер тума республикӑри заводсем таварпа тивӗҫтернӗ. Культура тата спортри ҫыхӑнусем те ҫулсеренех ҫирӗпленеҫҫӗ. Кӑҫал та йӑлана кӗнӗ йӗркепе «Эпир пӗрле» ятпа хаваслӑ уяв тата митинг иртет. Шупашкарта пурӑнакансем пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче шӑматкун 11 сехетре республика лапамӗнче пуҫтарӑнӗҫ.